Helo, pen coed. Chi'n iawn? Wel, chi'n well na fi de. Fi wedi cael diwrnod gwal iawn heddi de. Nes i cyrraedd ma bore yma am 8. Ges i stop ar y polis. Speedo. So, ail waith i o'n i ddigwydd nawr, so fel chi'n ffynnu, goffes i fyny'r swyddfa'r heddlu dy fe pen coed fan hyn. Wrth i fynd mewn, os chi byth di bod mewn police station o blaen, mae'n le eitha neis well na rai chi'n gweld ar teli, chael. A cofi na, wedyn edrych ar y lluniau oedd ar y wal. Fel chi'n neud chi'n dechrau pipo busnesan, so ar y teg, pobl balch efo teidi yma. So cor heddwas yn dod draw wedyn, a gofyn, fi'n gweld chi'n pipo ar y lluniau yma, chi'n abod nhw? Ar si, efer teulu nhw? Na, dim teulu yw'r rein yw'r most wanted. Pam nathoch chi ddim dala nhw de ar ôl tynnu'r lluniau? Sa'n gwybod, so fel wedys i, ges i dalan speedo. Wel, fel wedys i achos o'n nhw'r ail waith, ys i ar speedo wenis gos tro gynta. Fel mae rai chi'n gwybod, fi'n gweld chi'n y cefn fyna, chi wedi bod o blaen i chi. Oeddech, wel, cael ei dala nes i a y llyfr mwyaf ddrud gewch chi eriod. £75 am llyfr. So, os chi wedi bod na, maen nhw'n gweud, peidwch eisiau bwys neb chi'n abod. So gerddes i mas. Os chi'n neud yn y Gymraeg, chi'n abod pob un sy'n mewn na. So cael ei dala yma am speedo, so amser chi'n gweld golau coch i fel arfer yn tynnu mewn. O'n i'n gwybod bod fi heb wneud dim un yn wrong, so o'n i'n bod eitha hyderus, chael. So cofen dod, cnoc ar y ffinest, papers, please, sisiwrn. A thwna ddim lawr yn dda da fe fyd. A o'n cofen gweud enw, Gwyndaf Lewis. Dyddiau geni, 40 o Ragfyr. Pa flwyddyn? Bob blwyddyn lei, Gwyndaf, come on, concentrate. A cofen gweud wedyn, reit, fi wedi dala chi nawr, achos bod chi'n neud 80 milltir yr awr. Siwr allan ni, 15 milltir, yw o Gaerdydd i fan hyn? Wel, oedd e'n hala fi'n grac nawr, oedd e'n gweud, a chi wedi slowo lawr. A wrth i na, mae eisiau ti grondo'n gynt. Wel, a nath ni orffen off, fi'n licio, mae car newydd fi'n alchel, 64 plitter, Ford Fiesta, un gwyn, cadw fe'n lan, fel mae dad yn wir, os mae car lan da chi, na'r peth gynta mae pobl yn edrych yn o'n edrych ar y drychiad chi gynta, wedyn y car, os mae car yn lan, popeth yn iawn, growch job iddo. So, cofi na wedyn, fel hyn, a cofi'n gweud, pam taw dim ond un maneg sydd â chi arno? Ar si, wel, o'n i'n gwrando ar y radio bore yma, oedd yn gweud, ar un llaw neith y fwrw ira, ar y llaw arall neith y ddim. So, wrth i fi adael y police station wedyn, ddys i a hyd i o llun. Mae'n gweud, most wanted, Philip Harris a Ieuan Rhys. Clywed bod nhw ma heddi. So, os mae rhywun yn gweld Philip Harris a Ieuan Rhys, gwedwch wrthon nhw bod Gwyndaf Lewis yn wylo amdano, achos mae gwobr ariannol o fil o bunnau yma. Hwyl nawr, diolch nawr.